Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami dari kelompok 1 Praktikum Farmasetika Dasar kelas L, Institut Sains dan Teknologi Nasional. Pada video kali ini kami akan membahas tentang cara pembuatan sirup obat batuk. Bagaimana resep dan proses pembuatannya? Mari kita simak video berikut ini. Di ini saya akan membahas tentang kelengkapan resep beserta bahasa latinnya. Pertama-tama kita akan membahas kelengkapan resep terlebih dahulu. Yang pertama ada inskriptio yang berisi nama dan alamat dokter. Di sini sudah ada namanya dan alamatnya. Lalu ada tanggal ditulis resep, tetapi di sini tidak ada. Kemudian ada tempat ditulis resep. Di sini ada tempatnya. Lalu ada SIP dokter. Di sini tidak ada SIP-nya. Lalu yang kedua ada invocatio, yaitu tanda buka penulisan resep dengan L besar garis miring. Di sini sudah ada. Lalu ada preskriptio, yaitu nama obat, jumlah bentuk yang akan dibuat, dan cara pembuatannya. Di sini sudah ada namanya, jumlah yang akan dibuat, dan cara pembuatannya. Lalu ada signatur, yaitu aturan pakai dari obat yang tertulis. Di sini sudah ada. Lalu ada subskriptio, yaitu paraf atau tanda tangan dokter yang menulis resep, tetapi di sini tidak tercantum. Jadi dapat disimpulkan bahwa kelengkapan resep di sini masih belum lengkap. Selanjutnya kita akan membahas dari singkatan bahasa Latin yang ada pada resep beserta artinya. Yang pertama ada R yang mempunyai arti resip atau ambillah. Lalu ada miscevac solution yang mempunyai arti campur dan buatlah larutan. Di sini merupakan cara pembuatan dari obat tersebut. Kemudian ada signa terdedai cochlear teuno yang berarti tandailah sehari 3 kali 1 sendok teh. Ini adalah aturan pakai dari obatnya. Kemudian ada pro yang mempunyai arti untuk. Di sini untuk menjelaskan dari obat ini dibuat untuk siapa, yang berisi dari nama pasien beserta umurnya. Selanjutnya, saya Siti Veda Farha dengan NIM 193340112 akan melanjutkan pembahasan mengenai permasalahan peracikan dan penyelesaian permasalahan. Adapun permasalahan peracikan yang muncul yakni pembuatan sediaan mikstura. Sediaan mikstura adalah suatu sediaan berupa larutan yang terdiri dari lebih dari satu zat. Dapat berupa campuran cairan dengan cairan, cairan dengan zat padat maupun cairan dengan ekstrak kental. Adapun penyelesaian permasalahan yang dapat kita lakukan yakni yang pertama yakni menggunakan bahan pelarut utama Aquades. Yang kedua yakni sediaan harus homogen. Mengapa sediaan harus homogen? Karena salah satu syarat pembuatan sediaan mikstura yang baik dan yang benar yakni sediaan harus homogen dan tidak terdapat endapan. Kali ini saya akan membahas cara perhitungan dosis. Bagaimana cara perhitungannya? Mari kita lihat. Di sini ada sebuah resep 1 di mana R mengandung gliseril guaicolat 50 mg per 5 ml, CTM 1 mg per 5 ml, sirup simplex 20 ml, aqua A 80 ml, MF solution S 3DD 1 CTH, tandai 3 kali sehari 1 sendok teh. Untuk Erika diketahui umur 10 tahun. Sebelumnya kita harus mengetahui DM dari CTM itu berapa, di mana diketahui dosis maksimum pada CTM per hari 40 mg. Nah, jadi kita masukkan rumus sesuai dengan umur dari pasien, di mana diketahui umur dari pasien itu 10 tahun. Jadi, rumus yang kita gunakan untuk di atas 8 tahun, rumus Billing, yaitu N per 20 dikali dosis maksimum. N itu umurnya kita masukkan dibagi 20 ketetapan dosis dikali dosis maksimum yang 40 mg. Jadi 10 dibagi 20 dikali 40 mg hasilnya 20 mg. Saya tulis di sini CTM 1 mg per 5 ml dikali 80 ml. Hanya ingin mengetahui ketika CTM 1 mg dalam 5 ml, hasilnya 16 mg. Untuk satu kali pemakaian 1 mg. Untuk satu kali hari 1 mg dikali 3 kali dosis dikali pemakaian 3 mg. Untuk persenannya persen dalam satu kali hari 3 mg dibagi 20 mg dikali 100% didapatkan 15%. Satu kali hari didapatkan hasil 3 mg, di mana kurang dari 20 mg, sehingga dapat digunakan dan tidak overdosis. Untuk perhitungan pengambilan bahannya yaitu dengan cara gliseril guaikinolat pada resep tertera 50 mg per 5 ml. Maka kita hitung kebutuhannya 50 mg per 5 ml dikali kebutuhan obat yang akan kita buat yaitu sebanyak 80 ml. Jadi kita membutuhkan GG 800 mg. Kemudian CTM pada resep 1 mg per 5 ml. Lalu perhitungannya 1 mg per 5 ml dikali obat yang akan kita buat yaitu 80 ml, yaitu 16 mg CTM.
Untuk CTM kita lakukan pengenceran. Kenapa? Karena bobot yang kita butuhkan adalah 16 mg, sedangkan kapasitas timbangan kita minimal adalah 50 mg. Lalu bagaimana pengencerannya? Yang pertama kita timbang sebanyak 50 mg CTM dan ditambahkan 450 mg sakarum laktis. Jadi totalnya adalah 500 mg. Setelah CTM dan SL dicampur, bobotnya menjadi 500 mg. Kemudian berapa hasil pengenceran yang dapat kita ambil? Yaitu dengan menggunakan rumus takaran obat dalam resep per 50 mg dikali jumlah hasil pengenceran. Jadi perhitungannya adalah 16 mg per 50 mg dikali jumlah hasil pengenceran, yaitu 500 mg. Jadi kita harus mengambil dari 500 mg itu sebanyak 160 mg. Sisanya kita bungkus dan kita beri etiket. Saya akan menjelaskan perhitungan bahan 3 dan 4 dan cara kerjanya. Untuk perhitungan pengambilan bahan, untuk bahan ketiga sirup simplex sebesar 20 ml. Untuk resep ini, tiap mili mengandung sakarum album 13 gram dan air panas 7 ml. Bahan yang keempat, aqua destillata at 80 ml. Selanjutnya ke cara peracikan. Untuk cara peracikan yang pertama, setarakan timbangan, timbang bahan obat. Selanjutnya, kalibrasi botol 80 ml, lalu beri tanda batas. Selanjutnya, gliseril larutkan dengan sebagian sirup simplex, lalu masukkan dalam botol. Selanjutnya, CTM larutkan dengan sebagian sirup simplex, lalu masukkan dalam botol. Selanjutnya, masukkan sisa sirup simplex ke dalam botol. Selanjutnya, masukkan aquades at tanda batas. Selanjutnya, kocok at larut homogen. Selanjutnya, beri etiket dan label kocok dahulu. Lalu, serahkan obat kepada pasien dan jelaskan cara pemakaiannya. Halo, saya Tri Suhartati, dengan NIM 19334015. Kita mulai dengan monografi yang bersumber dari Farmakope Indonesia edisi 3. Untuk bahan pertama, klorpeniramin maleat serta klorpeniramin maleat, Farmakope Indonesia edisi 3, halaman 153, mempunyai pemberian serbuk berhablur berwarna putih, tidak berbau dan memiliki rasa pahit. Kelarutannya dalam 4 bagian air, dalam 10 bagian etanol 95%, 10 bagian kloroform, tetapi sukar larut dalam eter. Khasiat dan kegunaannya sebagai antihistaminikum atau anti alergi. Bahan yang kedua yaitu gliseril guaiacolat halaman 272. Pemberiannya berupa serbuk hablur berwarna putih hingga agak keabuan, hampir tidak berbau atau berbau lemah dan memiliki rasa pahit. Kelarutannya larut dalam air, dalam etanol 95% dan dalam kloroform, gliserol dan propilen glikol. Khasiat dan kegunaannya sebagai ekspektoran, yaitu obat yang bekerja dengan merangsang pengeluaran cairan dari saluran napas dan mempermudah mengeluarkan dahak. Resep ini diberi etiket putih untuk penggunaan obat oral atau diminum. Dosis yang diberikan adalah 3 kali 5 ml atau 1 sendok teh sesudah makan sebagai obat batuk. Untuk Erika, anak berumur 10 tahun. Karena memiliki lebih dari 1 obat yang dilarutkan, resep ini diberikan tambahan label kocok dahulu.